Chi wedi sôn yn agored iawn am eich salwch a bod ysgrifennu'r nofel yn fath o therapi. Lle chi sôn ychydig am hwnna? Ie, wel, o'n i wedi bod ddim yn dda am tua 5 mlynedd, siwr o fod, ond yn ystod y cyfnod yna, mi oedd y cymeriadau yma yn ymhenni, ond fedrwn ni ddim sgwennu storïau amdanyn nhw i lawr ar bapur felly. Wedyn, pan ddaru mi ddechrau, mi o gen i syniad reit dda am y cymeriadau. A mi ddaru sgwennu i hanes nhw yn sicr orffan y broses o wella, swn i'n deud, garid o fela. Chos o'n i wedi gwella dda iawn cyn bod fi wedi medru dechrau sgwennu de. Ond dwi'n meddwl bod hyn wedi gorffan y broses. A dim gwahaniaeth gen i sôn amdan y salwch, achos dwi'n meddwl nes i deud sy ac nid celu. O'n i ofn illa bod fi'n swnio, os ni jyst yn gwy, dwi'n eisiau cyd-ymdeimlad, a ddim dyna be oedd o gwbl. O'n i jyst meddwl bod y well bod yn onest amdano fo de. A do'n i ddim wedi bwriadu gystadlu efo hi, o'n i jyst eisiau sgwennu hi ac cael help gynnu hi lle mewn gwirionedd a ddi sgwennu hi. Ond ar ôl i gorffan ni, oedd y cwestiwn yn codi wedyn, beth dwi'n mynd i wneud efo hi? Dwi'n mynd i reis i ni hôl yn y tro i gadael ni a gadael i fan o'n byth. Dwi'n mynd â hi at gyhoeddwr. Ond oherwydd wedi wedi colli, wel, fe gen i rioed lawr iawn o hyder a bod yn hollol onest. Ond ar ôl y salwch yma, o gen i ddim de. A wedyn, do'n i'n digon o hyder i fynd â hi as gyhoeddwr o gwbl. Wedyn o'n i'n meddwl, reit, os eith i'r gystadleuaeth yma, mi geith i feirniadaeth o dan ffigenw gan 3 o bobl. A tas a dim ond un ohonyn nhw yn deud, reit, mae hon yn eitha darllenadwy. Tas ar awdur yn gweithio mwy a ni, tocio fel maen nhw'n deud, a ni'n gwybod bod eisiau hynny. Gwneud dipyn o chwaneg efo hi. A wedyn mynd â hi at gyhoeddwr. Wel, lasa hi gael ei chyhoeddi. Wel, o'n i'n teimlo wedyn, fysa gen i'r hyder i fynd â hi at gyhoeddwr. Dyna o'n i'n ddisgwyl, nid ennill. Oedd hi'n haws i sgwennu achos bod chi ddim yn bwriadu ddi ar gyfer rhywun neu ar gyfer unrhyw beth? Oedd, dwi'n meddwl i bod i. O'n i jyst cael rydych gadael i be bynnag o dod i mi ddigwydd lle mewn ffordd. Os o'na rhyw hemrigan yna eisiau cael helacha ac dwi'n meddwl nath hwnnw, y stori hwnnw gymryd adain mewn ffordd a mi ath i ryw lefydd o'n i'n disgwyl iddi fynd. A hefyd oedd gen y ferch gariad yn y dechrau a mi ddath na stori i hwnnw nad o'n i ddim... Oedden nhw'n digwydd heb i wybod bod nhw'n mynd i ddigwydd bron iawn os da chi'n dallt beth dwi'n meddwl. Dwi'n newid pan dwi'n mynd ati ac eisiau cael rhywbeth yn iawn. A dwi'n gwybod pryd i stopio newid mewn ffordd. Dwi'n dipyn o berffeithu, dwi'n cyfara. So, ydych chi'n mynd ati i sgrifennu? Os na ddefodau ydych chi? Ydych chi'n dechrau am 10 bob bore neu os rhywbeth pendant fel yna? Na, dwi'n dechrau mor gynnar a medrai, di hynny byth yn gynnar iawn. O'n i wedi ffeindio sgwennu hon, o'n i'n cael gêm bach gardio ar y cyfrifiadur, a wedyn o'n i dechrau. Oedd fel sef mynd â fi mewn i ddillu. Ac ar ôl gorffan o'n i'n cael gêm arall o gardio. A dim ei ogrwydd o wadau'r cadw? Na, dim. Amser i oedd o de.